Telanganani o video nukmani yagulo norokbo wansuknani baidyo ongnai je reels khlaina thangtanibo bo borok thwii mano. Omo hai kaisa kainiya reels khlaitanio borok rokni langma arimani sago dukumanui baksa keba hospital roko sokmani. Abo hai kwbangma video no social media o pirjak tongo te reels khlaitanio tei kwbangma challenging video khlaitanio omo hai langma arima rok haino hai teisa Telangana o omo hai lahar patikha reels khlaitanio khoroktham bwrwi langma arikha amo bo eklogi no belai kheno kinima sincha wanajaknai koktwma social media o teisa haino hai kasaui phaipio kha o viral video pirjak video no baksa baksa kheba nugui no mankhana tei baksa baksa kheba nugya phano ongui mankhana reels ni bagui bo borok thwii mano obo belai kheno tamo hai word phiaba obo jeng mokol baithang bai nugui tongma ba obono jeng kubui no hini mano tamni hingkangke reels ni bagui obo kaisa kainui khoroksa khorokni obo haiya kwbangma borok no omo hai ke thwiimani jengpa lahar patimani obo hai nugui mankha. Reels ni bagui challenging video je thaio tongo reels khlainai o thai ni simi khlai kahangke belai kheno dangerous phiaba borok saiman tongphano o thaio thangui khlai kahangke o audience je viewers rok naina rok attract ngnai amsa kirima sincha jagao tongkoi bahai ke reels khlai tongmangkha hinui kwbangma borok no kiri jagai naina hai ke borok audience rok no attract khlainani bagui abo kahai dangerous jaga spot thangui no reels khlaio borok ni jaan no risk o khiklaiui baksa ke ba o jaan no risk khiklaiui bo teisa sago duku manya karui thopsa sago duku manya karui teisa kaham kwrwng khlai no kifili phaio phiaba jotoni kapalo amo hai kwrui baksa baksa kheba kisisa photo bujak thaniwo no amo hai langma arimani tongo srapjani bisingo baksa kheba সময় kwbang tongui no ar jagao photo rok reels rok khlaiui teisa kwthang kifili phaimano tongo abono jotoni kwpal semya baksa baksa kheba thwii thangmano srapjani bagui baksa baksa kheba kwthang no kifili tongmano je swkmano aro tongui tongdi. Telangana o reels sramnani sok wngui reels namkha o reels ni bagui no khoroktham bwrwi thwinani nangkha. Anandgiri o waterfall o khoroktham bwrwi tugulaikha hingkakhe tugoti tugite borok o funny moment tongthok moment no capture khlainani tei reels o rwnani bagui borok reels bo shoot khlai tongo aboni bising bising. Hingke o reels snamte no aro kaisa hakor kuthuk tongo o waterfall pathor tongo ar jaga o pathor ni bisingo no hakor tongo o hakor o eklogi khoroktham bwrwi yakung yak balance khlaimani liya khoroksa tei khoroksa no romjak wngma bai borok khoroktham no o hakor bisingo habui thangkha o hakor amsaksa chikonsa aro ni bisingo twi je twi yok no kwrwng phano se twi yogui fataro ongkhorui phaimanglak amsaksa chikonsa haini bagui borok ongkhorna muchungbo ongkhorui manliya taise khoroktham haini bagui borok ar jaga no langma chowui paikha. Je borok ni jarui o video khlai tong o bwrwi hingkangke twi yok no rwngya wngma bai bono shoot khlai di hinui mobile ya pharui rwkha haike bo shoot bo khlai tongkha jodi no o video o eba kheba o mamla nazara rok no capture khlaina rwgya hingke ke bo phano saui manglak khamu je borok haike se thwio hinui phiaba ar jagao video chagui tongmani bagui joto full capture wngkha tei twi bisingo habui thangmani joto nugui tongkha khoroksa tei khoroksa abri khoroksa banchirwnani muchungo phiaba po banchirwui manliya aro no nasingui tongnani baidyota wngui ma tongkha. O je reels swnamnai buino help sanani bagui chubachu sanani bagui khaprumo buino nuhunui tongo tuo amsaksa jorao no onek jora lerui thangkha amsakni bisingo no o khoroktham bwrwi ni ar jagao no jibon lila samapt eba kheba pai paikha. Haike norok tamo sanani muchung obo hai reels ni bagui thwinai rok ni bagui comment section o thangui comment khlai salai di norok ni opinion eba khenba norok ni bwkhao je sana muchungma salai di.